Şimdi şöyle bir sistem üzerinden bir video analiz yapayım istedim. Cloudcraft Trade Team. Bazen böyle hani ah diye falan ağlarsam kusura bakmayın. Ee, Çünkü bir anda kramp girebiliyor. Şimdi bir geçmiş haftamıza bir bakalım. Zaten hani 2 hafta öncesi gayet pozitifti. Zaten video analizi atmıştık. Bu hafta da gayet pozitif bir şekilde devam ediyoruz şu an için. Önümüzde hani fiyatın geri çekilmesine destek olarak kullanabileceğimiz 91.300, 91.500 Previous POC ve Olimare'ye high bölgesi var gibi gözüküyor. Bunlar gayet güzel bizim için. Geçmiş aya bakarsak yine şu Previous High, yani geçen ayın en yüksek bölgesi 94.562 idi. Bu bölgeden zaten red demiştik. Genelde bu bölgeler bize direnç olarak çalışıyordu. Şu an orayı test ettikten sonra aşağıdan tekrardan yukarı test ediyoruz. Bu sefer kırmaya gider diye tahmin ediyorum. Fakat bu kırmaya doğru giderken karşısında ne gibi engeller olabilir? Birazcık da ona bakalım. Burada MPOC'yi de arada bakalım. Mesela MPOC'miz varmış mesela burada. Üst bölgede. Burası neresi? 95.424. Ee, Yaklaşık 49 günden beri açık olan bir MPOC bölgesi. Şuradaki MPOC'yi zaten temizledi. Şu bölgeyi temizledi. Aşağıda yeni MPOC'ler var zaten, onu biliyorsunuz. Ee, Yani yukarıda MPOC'lerde işte 95.424'te 96.896 bölgesi var. Şimdi bunları böyle bir tek tek açıp bakalım. Ondan sonra da şeye bakarız. Bir toplu bir şekilde bakarız. Yukarıda likidite olarak yeni açılmış bir short pozisyonlar var şu bölgede. Burada açılmış olan short pozisyonu temizlemeye doğru gidebilir diye düşünüyorum. Yani şu 95 172 ile 95.550 bölgesine doğru fiyat yüksek leverage'da açılmış likiditeleri temizleme ihtimalinin çok daha yüksek olduğunu açıkçası düşünüyorum. Peki o bölgelerde bir bull bear trap'imiz var mı? Burada bir 523 milyon dolarlık açık long pozisyon var. Burada zaten shortlamışlardı bu bölgeyi, biliyorsunuz. Kalkışımızda burası normalde short bölgesiydi fakat artık burası destek olarak döndü. Buradaki short artık long'a döndü. Buradaki short pozisyonları düşürdüler ve 717 milyon, yani 717 milyon dolar gene short var burada. Çok özür dilerim, yanlış söyledim. 717 milyon dolarlık short var. Burası trap olarak çalıştı. Şu ara bölgede gene böyle bir long daha var, short daha vardı. Onlar kapanıp long'a döndü. Hatta bunun tweetini attım. O yüzden onunla kafam karıştı. Yani sonuçta şöyle, bu bölgede 717 milyon dolarlık short açılmıştı. Bu bölge bize destek olarak çalıştı. Aslında bu bir nevi short trap oldu. Sonrasında daha öncesinde bu bölgelerde açılan 811 milyon dolarlık long'un da şu anda üstündeyiz. Hatta burası daha düşüktü. Burası 600 küsür bandındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Buraya 200 milyon dolar daha girdi. Buradaki short oranları biraz daha arttı. Şu anda işte tam da bu bölgedeyiz yani. Nasıl diyeyim? Fiyatın direnç görebileceği noktalardan bir tanesindeyiz. 94.056 zaten bu bölgenin üzerinde kapanış yaparsa, yani en azından şu anki gördüğümüz veriler fiyatın 99.800'lere kadar gidebilme ihtimalinin çok daha yüksek olduğunu söylüyor. Hani o birazcık da şöyle bir geniş perspektife bakalım, önümüzde ne var. Evet, yani fiyat aynen bu bölgeye geçerse zaten burada 437 milyon dolar, üzerinde 550 milyon dolar, üzerinde de 728 milyon dolara kadar açık long pozisyonlar var. Bu da bizim için gayet pozitif.
Eee, hatta 100 yani şu bölgenin tamamı hatta 102'ye kadar longlarla desteklenmiş olan bölgeler. Longların daha çok yoğun olduğu bölgeler. Yani fiyat orada hani longçular eğer tek ekstradan destek verirlerse fiyat o bölgeye kadar gider. Fakat bu bölgenin üzerinde atamadığı her an bu 95 ile 101K arasındaki longçular doğal olarak trap olmuş oluyor ve ama onlar uzun bir sürede pozisyonları çok da fazla kısaltmadılar. Market maker birazcık daha onları bezdirmekten vazgeçti diye düşünüyorum. Yani bu bölgeyi kırma ihtimali çok yüksek. Çünkü zaten birazdan Comanche falan da bakacağız. Momentum gayet kuvvetli. Yukarılarda listeler var mı? Evet, 710K burada liste var. 591K yani 95 ile 96K arasında neredeyse 1.19 2.5 2.5 3.200 yaklaşık 3.200'lük bir shortlar var. Bunlar liste olacaklar. En azından şu 95 yani bu bölgeyi kırması için gayet net bir şey var. Ne derler? Sebep var. Bunu en azından bu tarafta görmüş oluyoruz. Ondan sonra balinalar ne durumdalar? Balinalar şöyle bir bakalım geniş perspektifte. Zaten burada 1.429 milyon dolarlık açık long pozisyonlar var. Yani bu da gayet bu bölgenin destek olarak çalışma ihtimalinin olduğunu söylüyor. Hatta böyle bunu şöyle bir geniş perspektifte bakarsak, şöyle bakarsak eee, fiyatın şu bölgede 87 ile 89.390 bölgesinde 1,5 milyar dolara yakın açık short pozisyonlar var. Ya bunlar da şu an anlık olarak trap olmuş durumda. Eee, hatta hani burada şu hani 101 500 103 bölgesine kadar gitmemesi için özellikle bu bölgeyi kazandıktan sonra haftalık kapanışları buralarda yaptıktan sonra buraya gitmemesi için hiçbir neden yok. En azından bunu bu şekilde görmüş ve yorumlamış oluyorum. Eee Chart overlays'te başka şu anda burada gördüğüm şey yok. Bir de şöyle bir Comanche ile bakalım. Yani bunları şöyle bir tamamıyla geniş perspektifte bir açalım. Şöyle bir 4 saatliğe gelelim. 4 saatliğe geldiğimizde aşağıda fiyat kısa vade orta vade pozitifini verdi ve burada long seviye'de yakmış olmalı. Bulutun son bölgede destek olarak çalışır. Yani şu bölgeden bahsediyor 89 bölgesi. Yukarıda orta uzun vade direnç olarak da çalışır. O bölgeden red yeme olasılığı çok yüksek. Orta uzun vade uzun vadenin tüm tömlerin üzerinde olması fiyatın geri çekilmesi anlamına gelir. Direnç yer yukarıdaki dikte bölgeni tespit et ve Fibonacci'yi kullan diye Comanche bir analiz vermiş. Yani bize şu anda 94.050 bölgesindeki mid long term'in direnç olarak çalışabilme ihtimalinden bahsediyor ki var. Normalde burayı birazcık daha hacimli kırması gerekiyor. Anlık olarak da şu an buralardan bu bölgeden tam noktasal böyle 94.050'den reddediğini Bitcoin'in görüyoruz. Ha, bu ne kadar geri çekilir onu göreceğiz. Çünkü momentum'a baktığımızda en azından Kumaş tarafıyla momentum'a baktığımızda bize diyor ki orta vadede, kısa orta vadede ve kısa vadede ben yukarı doğru momentumu başlattım 87.500'den ve o zamandan beri ben şu anda pozitifim. Şu burayı da geçerse inanılmaz güzel olur. Zaten burada da rakamları görüyorsunuz. Zaten long sinirini yakmış. Piyasa zaten şu an halen de M long yani momentum long anlamına geliyor. Momentum long da halen daha piyasanın boğa sezonunda olduğunu daha ayıya geçmediğini söylüyor. Kumaççı tarafında. Hatta bunu böyle birazcık daha böyle bize scalp olarak nereden başlatmış oyunu, nerede oyuna girmişiz, birazcık da o tarafına bakarsak bize pozitifliğini işte bu 87.500-88.000 bölgesinde vermiş. Şuradan kurtulmasıyla beraber ve scalp olarak açılan pozisyon 88'den 94'e kadar bu artık bir swing pozisyon olmuş olarak değerlendirebiliriz. Önümüzde tarihler var mı? Bitcoin tarafında tarih yok. Ethereum tarafına baktığımızda Ethereum'da Vanga'ya şöyle bir haftalık bakalım. Zaten çalışmıştı burası ama tekrardan üzerinden geçelim. Tekrardan üzerinden geçelim. Okey, grafik oturdu. Zaten şu tarihi söylemiştik 10 Kasım. 10 Kasım'dan itibaren en azından şu bölgeye kadar Şubat Mart'a kadar ben en azından buradaki hareketin en kötü reshort'una kadar gelmesini açıkçası bekliyordum. Onu da şöyle bir orayı temizlemiş olması. Bu da şöyle bir şey yapar. Bu da bizi neyi çizemedim? Ha, okey çizdim. Yani ortalama bizi en azından Ethereum'da Golden bölgesi 3930 ile 4284 bölgesi arasına kadar götürebilme ihtimalini açıkçası
düşünüyorum. Zaten artık o bölgeleri de aşarsa buradaki hareketin 1.618 bölgesi olan eee 1.618'e kadar giderdi. Burada bir takılma oldu. Bir saniye. Okay, burası da 6.054 bölgesi. 6.054'e kadar. O yüzden buradaki oyun bize şu an için bunu veriyor. Ama bunu birazcık daha detaylı çalışmak lazım. Buradan yapılacak olan bir analiz değil. Tarihlerimiz tuttu. Keyfimiz gayet yerinde. Zaten şöyle bir şey olmuştu. Eee Yani, en azından, hani, tarihleri biliyorduk. Tarihlerle beraber mesela tabii şimdi, hani, burada şu anda siz o sisteme sahip değilsiniz ama tarihlerle beraber whale zone'lara baktığımızda balinaların ne zaman aldığını birazcık daha, böyle, bir detaylı bir şekilde en azından görebiliyoruz. Ne yaptıklarını, ne ettiklerini, nerede sattıklarını görebiliyoruz ama bir saniye buradaki whale zone çalışmadı. İstediğim Bitcoin'de mi gözükeceksin? Aynen Bitcoin'de gözükeceksin. Hatta onu tahmin ediyorum. Low time frame'de aynen. Okay. Ortalama Ethereum'da bakayım. Aynen Ethereum'da Daily'de daha net gözüküyor. Zaten hani beklediğimiz tarihlerde buralar 17 Kasım haftası. 17 Kasım haftasında balinalar almaya başlamıştı. Hatta Vanga'yı da kapatayım. Balinalar almaya başlamıştı. Ve son alımlarını da 17 Aralık ve 18 Aralık'ta yaptılar. 17 Aralık 18 Aralık'tan itibaren fiyat tut tut tut. Şöyle bakarsak %16'ya yakın bir yükseliş yaptı. Bu da gayet, bana sorarsanız güzel bir oran. En azından başlangıç için, yeni yıl başlangıcı için. Yani herkes burada aşağıları beklerken daha da geri çekecek, daha da şu olacak, daha da bu olacak derken, bu şekilde bir, ne zaman aldıklarını bilmek, ne zaman topladıklarını bilmek bizim için çok çok büyük bir avantaj oldu. Zaten onunla beraber şöyle bir şey de vardı. Chart overlays, Phantom Lights. Phantom Lights'a bakıyorum. Şöyle bir 30 dakikalığına ineyim. Phantom Lights'lara baktığımızda, geçmiş tarihlerde Phantom Lights'lara baktığımızda tam da dip bölgede 21 Kasım saat 12-12.30 gibi burada Phantom Lights'larımız yandı. Zaten o zamandan beri long'dayız. Ve fiyat 90, hani bugün şu an 94 olarak baktığımız 2 yıl sonrasında geri çekildi. Buradan buradan bu bölgeye kadar %17 şu an için Bitcoin tarafında da artıdayız diye düşünebiliriz. Grup içerisinde XRP ve Solana'dan bahsetmiştik. Sui'yi paylaşmıştım. Böyle ufaktan olsa size bir Sui'yi de göstereyim. Sui'de de gene kendi yazılımını kendim gerçekleştirdiğim şöyle bir şey daha var. Onu da size göstereceğim. Chart overlays, Phantom Lights'ı kapat, Crowding Lights'a gel. Okay. Şimdi bu chart, yani bu Crowding Lights dediğim son yazılımım, o da bize bir mal ne zaman alınır, ne zaman satılır onu birazcık daha gösteriyor. Aslına bakarsanız buradaki düşüş gelmeden önce birçok hem Bitcoin de dahil hepsinde saat 10 Ekim günü ellerindeki tüm malı boşaltmışlar. Düşüşler daha önceden haberleri varmış. Birazcık da hani bunu bu şekilde adlandırabilirim. Sonrasında da mesela Story'de gördüğünüz örnek 2 Aralık günü saat 1.34'ten suyu aldılar. Sonrasındaki geri çekim seri longunda da fiyatı 2 Ocak'ta da kaldırdılar ortalama olarak. O da burada kazanç olarak şuradan baktığımızda çok pardon, buradan baktığımızda yaklaşık %35, hatta elinde malı, hani bu %35 malı halinden tutuyorsan ortalama olarak şu anda da %30 olarak kârda olmuş oluyorsun gibi bir şu anda analiz çıkıyor. Bugün yayın yapamıyoruz. Ben birazcık rahatsızım, hastayım. Ağrılarım var. Evrenin kendi özel durumları olduğundan dolayı bugünkü yayını yapamayacağız. En azından böyle bir ara bir bilgilendirme yapalım istedik. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Daha sonrasında sorularınız olursa da alta yorum olarak yazarsanız sizin beklentileriniz nelerdir? Bunlardan bahsederseniz çok sevinirim. Kanala da abone olmayı, like atmayı da unutmazsanız çok da müteşekkir olurum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.